Dyma beth yw diwrnod diflas. Glaw, glaw, a mwy o law. O, pwy yw'r rhain te? O! O, beth i chi'ch dau'n ei wneud allan yn y glaw? Ma, dewch mewn, wir. O, o, Jack. Dere mewn, Tomos bach, cyn i ti wlychu hyd at y groen. Ia, duda di wrtho fo, Sali Mali. Dyw'r hogyn yn gwrando dim arna i. Dere mewn, Tomos bach. Mae'n bwrw glaw. Yndi, Sali Mali, mae'n grêt! Whee! Beth am i ni gael hufen iâ pinc gyda lot o sos mefus arno fe? Mm, oce ta. Ond dwi wrth 'y modd yn chwarae yn y glaw, Sali Mali. Yn enwedig yn y got law 'ma, a, a'n Wellingtons newydd i. Drychwch, Sali Mali, dwi 'di cael Wellingtons newydd. Wela i. Smart iawn, Tomos Caradog, smart iawn, iawn. Wel, Sali Mali, mae'n bwrw hen wragedd bach syn. Bwrw, o, hen wragedd a ffyn, Jac. Hynny hefyd. Wel, am law. Steddwch chi am i ddoi ar hufen iâ draw atoch chi nawr. Hufen iâ pinc, ddudes di, Sali Mali? Ie, Jac, mi gei di hufen iâ pinc, paid â phoeni. Ww, diolch yn fawr, Sali Mali. Ond oes modd cael chydig o saws mefus arno fo hefyd? Wrth gwrs ni. Jac y Jwc, gawn ni fynd allan i chwarae yn y glaw eto ar ôl yr hufen iâ yn cawn? Dyma ni! Wii! Diolch, Sali Mali. Diolch yn fawr iawn, iawn. Cymerwch eich amser. Mae yna ddigon o amser. Wel, nag oes, Sali Mali, achos da ni eisiau fynd allan i chwarae yn y glaw eto, ond does, Jac y Jwc? A dwi 'di gorffan, Sali Mali. Ydach chi 'di gorffan eto, Jac y Jôc? Oh, dyma dydy hi'n bwrw glaw o hyd. Mae at y ffenast i mi gael gweld. Wire, mae'n dal i fwrw. Splish, splash, glwg, glwg, dwi wrth y modd yn chwarae yn y glaw. Splish, splash, glwg i glwg, dwi wrth y modd yn chwarae yn y glaw. Pan welai'r holl gymylau du yn croni'n glos uwch ben tŷ ni, dwi'n estyn am fy sibwtsi ac yn rhedeg fel mellten am hwyl a sbri. Splish, splash, glwg, glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. Splish, splash, glwgidi glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. Dwi'n hoffi glychu at 'y nghroen, 'di tywydd poeth yn ddim ond poen. Dwi'n rhedeg drwy y pyllau i gyd, a phan ddaw y glaw dwi fel hyn o hyd. Splish, splash, glwg, glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. Splish, splash, glwgidi glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. Nawr bydd hi'n garcus a gwna di'n siŵr na wlychu di ormod wrth chwarae yn y dŵr. Neu yn dy wely byddi di yn tisian a thagu, o, creda ni, o. Splish, splash, Glwg, glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. Splish, splash, glwg ydi glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. Splish, splash, glwg, glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. Splish, splash, glwg ydi glwg, dwi wrth fy modd yn chwarae yn y glaw. O, Tomos bach, ti'n wlyb diferu. O. Ydach chi 'di gorffen 'ych hufen iâ bellach, Jac y Jôc? Ddim cweit, Tomos Caradog bach. O, wn i. Beth am i ni gael gêm fach o Rwy'n gweld gyda fy llygad bach i. O, ie. Na, mae hynny'n ddiflas. Dwi'n gwybod, nawn ni chwarae cowbois ag Indians. Piaw, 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 Na, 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 sa'n credu, Tomos. Um, beth am i ni gael gêm o... o ddominos? Dominos? Diflas. Wn i. Snap. Snap? Snap. Snap? Diflas. Wi newydd gael syniad. Arhoswch chi fan hyn. Dwi eisiau mynd allan i chwarae Jac y Jôc. Ia, mae'n bwrw glaw, Tomos Caradog. Mi fyddi di'n wlyb hyd at y groen. Wel, ddim yn y got cot law 'na a'n Wellingtons newydd i. Wii, Sali Mali, be sgennoch chi fanna? Dyma fy mocs o driciau hud a lledrith. Bocs o driciau glud a llefrith, Sali Mali? Bocs o driciau hud a lledrith, Jack. Reit te. Fe ddyle hwn dy gadw di'n hapus am chydig, Tomos. Dwi'n gobeithio dy fod ti'n iawn, Sali Mali. Diddorol iawn. Wii! Croeso i sioe hud a lledrith Caffi Sali Mali. Rwan ta, y tric cyntaf, welwch chi'r gwydr yma a darn o ddefnydd drosto fo? Wel, dyma i ni arian cyffredin, ac yma mae gennau ddeg ceiniog, abracadabra, a welwch chi beth sy'n digwydd i'r deg ceiniog wrth i mi bwyso fel hyn? Mae o'n mynd i mewn i'r gwydr drwy'r defnydd. Wel, Tomos bach. Wel, yn wir. O, sbia, does 'na ddim twll yn y top chwaith. Wel, da iawn, Tomos. Ar gyfer y tric nesa, dwi am ddefnyddio darn o raff. Rwan, rhaff gyffredin ydi o. Ond drychwch beth sy'n digwydd iddo fo efo chydig o hud a lledrith. Mae o'n sefyll i fyny ar ei ben ei hun fel 'na, welwch chi? Tomos Caradog. Dyna glyfar, ynde? Wel, A wedyn mae o'n syrthio wedyn wrth i mi glicio mysydd fel 'na. Dwi am wneud tric arall efo rhaff rwan. Ond y tro yma, dwi am ddefnyddio tri darn o raff. A mae hwnna'n raff chydig yn hirach, drychwch Jack a Joe. A dyma i ni raff bach byr. Rwan ta, dewch chi ar heina nôl i mi. Ac wedyn mi roi'r tri efo'i gilydd a defnyddio chydig o hyd a lledrith unwaith eto. Rwan ta, abracadabra. A mae'r tri darn wedi mynd yr un hyd. Tomos. Welys di hwnna, Sali Mali? Dau, tri darn o raff, yr un maint yn union. Rhoi nhw nôl efo'i gilydd, cymrwch chi un rwan, Sali. Dyna chi un. Tomos. Dau. Welwch chi, Jack? Mae hwnna di mynd yn ei ôl yn hir eto, a hwnna'n hirach fyth, drychwch. Yr union fel yr oeddan nhw ar y dechrau. Da iawn ti, Tomos. Ac ar gyfer y tric ola un, dwi am ddefnyddio hances goch a hances las. Abracadabra, hances werdd a hances felen. Wel, yn wir. Tomos, da iawn ti, Tomos. Ia, da iawn wir, Tomos Caradog. Mi oedd hynna'n hwyl. Reit, beth am i ni gael rhywbeth bach i fwyta? Wy'n siŵr bod chwant bwyd arno ti, Tomos, ar ôl yr holl waith caled 'na. Beth am i ni gael sausage a sglodion a ffa pob? Wii! Diolch yn fawr, Sali Mali. Sausage a sglodion a ffa pob, ddudis di, Sali Mali? Paid â phoeni, Jack, mi gei di'r un peth. Tydi mi weld y ffon yna. Rwan ta. Hidlas, Jack y Jwc, ond byddwch yn ofalus, chos mae hi'n gweithio go iawn. O, gweithio go iawn, wir. Tric oedd o i gyd. Dwch i mi weld rwan ta. Byddwch yn ofalus, Jack y Jwc. Aros munud. Cadabra, abra, mop, wyt ti adra? Abracadabra, Jack y... Ond mi ddudis i bod ti'n gweithio go iawn yn do, Jack y Jwc. Gwylia hyn ta. Abracadabra, abracadi. Llwy bren, wyt ti adra? Ti di siarad â mi? Abracadabra, abracadi, llwy bren, dos yn ôl i lle deuthos di. O, gai hi rwan, Jack y Joc. Un tric bach arall. Abracadabra, abracadi. Sosban fach, ti di siarad â mi? Ond newch chi nysgu i sut i wneud rwan, os gwelwch yn dda. Mewn munud, Thomas Caradog. Abracadabra, abracadi, sosban bach, i ffwr â ti. Abracadabra, mop, dos, titha! Abracadabra, mop, dos, titha! Dio'm yn gweithio, Jac y Joc. Mi dria unwaith eto, ie, Thomas Caradog. Abracadabra. Abracadabra, mop, dos ditha! Ar un amod. Amod? Ie, mod i'n cael yr hudlath am funud. O, dim ffiars o berig. O, dim ond am un funud fach, Jack, please. O'r gora ta. Ond dim ond am funud bach, cofia. Dyma ti. Abracadabra! Abracadoc! Cer oddi yma, Jack y Joc! Jack y Joc! O, Jack y Joc! O, o, dydy o ddim yna! O, Jack y Joc, lle mae o wedi mynd? O, dre o'n i! Abracadabra! Abracadoc! Dere nôl, Jack y Joc! O, Abracadabra, Jack, dere yma! o diar. Be O. nawn ni? O, ceisia di, Thomas Caradog! Iawn. Abracadabra, abracabol, please, Jack y Joc, dewch yn ôl. O, Jack O, y Joc. Jack! O, Jack, os wyt ti'n ma, gwed rhywbeth! O, lle mae o? O, Jack y Joc, dewch yn ôl. O, No! Abracadabra, abracadi, mae Sally'n dod, wy'n diflannu! o, help, be dwi'n mynd i wneud? Dyma ni. Dere di te Tomos Caradog a dere di Jack. Jack? Ble mae Jack? O, dwi'm yn gwybod. Ddim yn gwybod. Ond oedd e yma funud yn ôl. Oedd? Ond dyw e ddim yma nawr. Na. O, na ryfedd. Mae fwyd yn barod a phopeth. Mae rhaid i fod wedi taro allan am funud. O, mae het y dal yma. A dyw e byth yn mynd unman heb i het. O, wel, mi ai ar bwyd ma nôl i'r cefn a'i gadw fe'n dwym. O, beth i ni'n mynd i wneud? Dwi'm yn gwybod. O, wy'n gwybod. Wy'n gwybod am un peth sy'n siŵr o ddod â Jack yn ôl. Abracadabra, abracadi, mae Sally Mali'n gwneud roli poli. O, Jack y Joc, da chi'n nôl. O, diolch byth. Oedd rhaid chwarae tric fel na, Jack y Joc. Tric? Pa tric? O, Sali Mali'n dod. Dewch at y bwrdd, Jack. O, ia, reit handi rwan, Thomas Caradog. Wyt ti nôl, wyt ti? Wel, mi ai nôl dy fwyd di eto, Jack y Joc. Eto? Am be mae hi'n sôn? Dyma ni. Nawr te. Byddwch chi angen pwdin? Glywais i rywun yn sôn am bwdin poliroli, Sali Mali. Gen i weld be alla i wneud. Dwi'n gwybod sut ti'n neud i bwdin poliroli ddiflannu'n well na dim. O,